Ka jwijwi wan wawaco botwu ni, Wan wape ki ker kwaro i Acholi, rwodi mo peke i lobo Acholi. Koko en mi balalo eni-nu wek ogikok licwic, wulingo mot. Onongo pe wan pe olanya Gilbert gi ya, pe akol gi ya, pe odong ato gi, pe owiny dolo gi, pe olar atunu gi. Lutinowa eni-nu ticgi me backing up keken. Nongo Rwot madit, Rwot ma lawi rwodi ma loyo rwodi weng me i lobo Acoli macalo in onen David Acana me aryo. In aye lacwal koko-ni nongo maber atir atir bot gamente kun nongo irweyo rwodini itito botgi wek gudug cen gucik danogi dok ki twero. Ci itimo in acana, iloko calo itye ki mira i dogi, rwodi weng giloko calo onyam mira, nongo okuro bribe. Ci eni Rwot manyi, wan ogeno anga tin? Omegina wuyelle, wuyelle wutute kwede ka mano. Ka guwinyo guwinyo, ka kono pe ci pe. Ka guwinyo guwinyo, ka pe ci pe. Ento wang ma ogudogi, pien anyira ma meggi bene wanga gudeno can, lutinigi bene wanga gudeno can, likwayigi bene wanga gudeno. Pien lweny-nyi eni ba, lweny matek, tek ada, ma mito ripo cing ki ada. Rwodi kong dong wuwek kongo ka ma lamerone, kong dong wuyab wangwu wucak bino ki cik ma atir me lubo cik pa Acholi ma en pud aneno kikelo-ni. Ento ka pe wun wutimo ka meno ba rwodi, aa, ticwu pe do, ki gik lok i arwodi-ni o, wubed peke. System pa rwodi wek obed pe, pien wutye ka balo cawa, wubedo ka balo me, wubango dano abanga ya wun rwodi. Dano jami mogo timme kodi eni, wun wuling woko, jami timme kodi eni, wuling woko, ticwu ngo wun rwodi? Aa. Ticwu pe. Kong nen mono kong ka tye kiro calo Charles Mayiga-gi pa kabaka ka guono aona in inen kite gamete komgi myel ento man un mego-ni ngat man aye mito en aye iciti ngat man mito en aye iciti wucito ka yenyo cente ento adawu peke wutamo ni ka wucito kunu kibiminiwu adawu tye kwene? Wai joni can loko lok atir weko gamente bene lworogi. Ka dong tye ka meno ka wene acwele nok ba, wek mon ogol yato ki badgi. Wun rwodi dong wugol oda, mon ogol yato ki badgi, wuryem jo ma miyo lok me profile myeko i kin piny, wuwek dano ocak nyol. I mwaka apar anyim wamito acwali nongo watye ki population pa dano ma romo alip million apar. Ci wek wanen anywar eni. Cakke nining? Aa, aa. Kaka cwale dong gubedo i wigi dong pe bene angeyo ka ma tye iye. Lutela ma ma wageno gin dong pe wangeyo. Ento jo mono adi-ni gitye ka tute piwa. Lubanga miti gum omedde, omedde ki tute piwa. Wan bene watye ka twi mot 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 mot. Lubanga bene omyero ogwokwa wek wayelle kedgi. Ka pe ka meno, ginne pe yot, pe yot. Rehabilitation mitte i lobo Acholi. Rehabilitation me adam. Roco adam ki neno maber pi kaka Acholi mitte. Dok en aye tic matek. Oweko ka wun wuneno kono balal obino i lobo Acholi, dano cato ngom wel eka ma winyone lit. Adam need to be rehabilitated. Mindsets need to be changed. Wubiloko nining? Kibiloko nining? Rwodi okatti woko. Rwodi okatti woko. Never be there shy. Wuling nitik. Lutinowu tye ka canne. MPs Oulanyah, Gilbert ki anga gitye ka canne. Our boys are battling with this fight alone. You are just there quiet. Wuling ni pit. Omyero dong itim gi nining? Rwodi odeg kati woko pingo? Rwot Acana tye kenyu. Rwot anga tye kenyu. Rwot anga tye kenyu. Icwar Rwot Alata Samson tye. Rwot Popi tye. Rwot anga tye. Wuling pingo? Balal obino botwa, wilo ngom tyeko ki komwa. Anyira dike maca binongo ngo? Anyira wa oroco wa ma bidong i lobo ni gubiliyo ngo? Ka owinyo lok aronye ne gitye ka loko ne ni eni ba pe lweny pa ngat acel lweny pa dano ni weng nenu can ma watye kwede ni ba wabidoko cogi lucan ma luming ma gwogi aye bicamo ringo komwa. En aye kiwaco lok wan pe wawinyo ni wun wumedde jo ma wutye ki ma wuromo cwalo dwan ka maboco wumedde ki lweny eni lweny me balalo eni ba lokke pe yot lweny eni pe yot wun wuneno dege obedo ka ngwec wurr kare ca Kiwire kitye ka pimo en mineral me piny-nyi. In bene ki mingi bene ineno kom degi-ni dok icato ngom iniko. Diki ma gibino ka kwanyone dong iculo ki compensate ngati ca ni. In dong kono wuneno ka ma dong wan wayo wan omiyo iye merune catu ka omeru ki kome obino ni iwil ngom boti tek pe imito catone lalaka bino icato bote. Mogo bene calo wel mayot alip miya aryo alip 300 kono itwon ming eni. Ci owaco ni wun aye dong wun wuneno col cwinywu, wulwongo lurok wutyeko weng i gangiwu.